Aki por lanta e konsiensia serka nos pa nos rekordá e derecho fundamental ku kada siudadano tin pa wòrdu tratá ku dignidat. Tambe. Awe mi por ta partisip'é tambe na e enkuentro akinan pa e estreno di e pelikula di Mi a Purba i mi por bisa ku ku esaki tabata un pelikula hopi impaktante. I netamente awe dia di derechonan humano mundialmente e ta un bon forma pa inicia e dia i mi ta felicita tambe e fundacion di violencia contra violencia relacional pa esaki i e ta asina importante cu nos por para ketu un rato i mira kiko un persona ta pasa den na momento ku e ta víktima di violensia relashonal i violensia doméstiko i ku esaki tin efekto tambe no solamente riba e persona, riba su famia, riba e komunidat, riba su yu naturalmente, e hóbennan i tambe e tin konsekuensianan ekonómiko, finansiero pero tambe di salud i e ta un problemátika ku bo tin ku wak den su totalidat. E ta un responsabilidat no solamente di instansianan ku ta traha ku personanan ku ta e ta enfrentá e violensia aki, e ta tambe e responsabilidat di kada un persona kinan na Aruba. Ke men e ta un responsabilidat kolektivo i ku ta importante ku nos ser humanonan, nos hende muhénan i e gender tambe ta wòrdu tratá ku dignidat, ku rèspèt i ku ta hasi posibel ku e vos di kada persona akinan na Aruba por ser respetá i a duna tambe rekomendashonnan pa despues di e e movie i bo por bisa esakinan ta hopi importante. Un di nan ta mester bin un plan nashonal pa traha huntu i mi ta kere ku esaki ta hopi bon pa bai traha na dje pasobra ku bo tin instansianan tin nan ròlnan i pero ora ku ta trata e safety. Ora ta trata dus e seguridat, ora ta trata e e kalidat di bida di un ser humano i su bo ta bisa ke e por ta sinti su mes e por haya e kaminda tambe den komunidat, dus ku den e kaso aki e persona tambe por a haya un vivienda, tur esakinan ta importante. E e e ròl tambe di e nos kuerpo polisial tambe den esaki ta di importansia i por bisa ku nos no por onderschat esaki, tin ku traha huntu ku nan tambe i ku korte. Dus e ta un problematika no solamente di un solo persona pero e ta di komunidat komun i mi tin notisia si bon positivo ku nos ta bezig ku un meldpunt pa asina personanan por bai duna keho di violencia domestico, violencia relacional y esaki pronto lo bai worde institui. Nos ta bezig si ke e por ta bisa e preparacionnan, e no ta asina leu ainda y nan por haya mas informacionnan, datonan tambe pa yuda e persona e victimanan y mi ta kere un plan tambe ta hopi importante pa asina cada un di instancianan por traha hunto por coopera. Dus Pabien awe na Fundacion Contra Violencia Relacional, na tambe señora Esther Broeksema pa puta na cabes di esaki y na tur esnan cu tabata presente tambe cu a duna nan tempo pa asina presencia un obra asina aki y tambe por coopera cu e fundacion aki.